Embazên şarê ma, ma bi xêr, ma bi xêr. Ez ameya meştê ma Meydanê Beyazıtî de standanê îmza erzişê dayîşî de nanê ro. Roja çarşeme, roja perşeme zî îtya de Meydanê Aksaray, Îstanbul. Îtya de ma nanê ro, ez ameya mi cayê Beyazıt uca de kefş kerde. Ez hes keno, îtya zî kamca a roja ma stand nanê ro, uca kefş bike, no semeda ez ameya cayê kefşkerdiş. Nika sêrsowe saetê heştini des heşt deqî vêreno, ravêrena. Ez şima rê yo kilamî vajê, kilam. Him tirkî him bi zaf zonan ame vatişê. Meydanê Akserî de şima rê kilamê zazakî vajê. Ena kilam tirkî mi açarnaya zonê ma serra 2014 de mi açarnabî zonê ma. Namê kilamî Erzurum Çarşı Pazar. Ma zazakî von Erzurum Sugut Pazar. Zaf selam. Erzurum Sugut Pazar. Lêlim eman eman, lêlim eman eman, kejê vêvê. Werte de yo kênek gêrena, da pîr bimir kejê vêvê, rindê vêvê, gewrê rindê suna yarê. Destê de qelem axu est, lemin eman eman, lêlim eman eman, kejê vêvê. Qetil mi rê ferman nusena, da pîr bimir kejê vêvê, rindê vêvê, gewrê rindê suna yarê. Qetil mi rê ferman nusena, da pîr bimir kejê vêvê, rindê vêvê, gewrê rindê suna yarê. Palonê reşya û kow berzo, lemin eman eman, lêlim eman eman, kejê vêvê. Benê de misk ember bax esta, da pîr bimir kejê vêvê, rindê vêvê, gewrê rindê suna yarê. To nêdana xerîban, lemin eman eman, lêlim eman eman, kejê vêvê. Hetan no gan mi di bimane ra, da pîr bimir kejê vêvê, rindê vêvê, gewrê rindê suna yarê. Hetan no gan mi di bimane ra, da pîr bimir kejê vêvê, rindê vêvê, gewrê rindê suna yarê. Embazên, zonê xo de her ca bicuyêne. Zonê xo de, qelbê xo de bicuyêne, aqlê xo de bicuyêne, mezgê xo de bicuyêne, hewnê xo de bicuyêne, embazanê xo de bicuyêne, werdê xo de bicuyêne, xeyalanê xo de bicuyêne û wertê şarê xo de, şêligê xo de seva ku zonê ma bêweher memano, ma zonê xo bişê wertê pêro şêligê Tirkîya de her ca de renga reng bi renganê xo bide cuyayîş, bide bike zonê mekteb, bike zonê musneyîşê pêro wezaretan her ca de ma gereka xebat bikir, xebat bikir, xebat bikir. Ez şima pêro pîya ra zaf selam, zaf hurmet kena.